Hlangi Tuichawi chu an venga nu pakhat depde kam nam, zum le zur intu a hmang leia mi insung sukbuoi rawp hlaktua an hril le chun tuikhura an inhmu hlau el a. Ama chun hmangai rawl tak ni awm hin Hrangi kawla, "Kamding nuhmei ina chu i rim si maw? Naupang nau dawn thei in nei ta a chu a pa'n a dut hmel em el a, i sawr thei hlik awm nawk hi. Chu bakah mi'n sawnkawl harsat zie an hril fak el i hang thaw a na. Ka ngaituo thei ngawt che, nauhai angin vawiin hang hal tum inla, a ni naw zawng zawngin thlasitna ding an zawng a, khawtlang laka hmingsiet ei hlaw nawk a, an pahan an ṭan lem chun mi hi an hmusit nawk ang reng bawk si. Tukhawm khin lekha kan chuk ting a ta, hang thiem hrim sien khawm, a sawr nekin a hmusittu che lem chau ning a tih. Sawr khawm hi sawr tak tak thei an ni nawh. Nau ei indawn tir a, an fak dinga ei sie po hlak an nin an lo fak thlak nawk a. E khai, thil harsa a nih, lungsiet i um ngawt el," tiin an sam kul hrep el a. Hrangi chun a dawn naw a chu a lungrilin indik a ti hle a, a tuichawi hung tlung chun RTT hang vuk nuomna riu a nei a. A pasal le zingtienga an inselna lung la dam lo, tuikhura a nupui tukin ha sukṭim thei khawp thuthur a lo inba ṭeu bawk leh a kut an za hle a. An pasalhai chunga lungsen, an pasalhai chunga kut thlak ngam si lo nuhmei ṭhenkhat chun an lungsenna chu an nauhai amanih, an naw bek leh midang ngam zawng chunga an hrik thlak rawp a. Chuong anga thaw ve lo ṭhenkhat chun insunga ran le ar le bungbel chunga bek an ṭuong a, a ṭhen chuong ang thaw naw mihai chun lei ngei tak an inlen a, khuo le venghai roreltu anga ngaiin khawlaia an thiemna thu tlangin sampuiin an rawl nei sunin an khek indur a. Pasal zaidaw thei le muolpho dawnhai chu thaibawi angin an inlangtir hlak a. Pasal lungturuk nei tawngfuhai chun an hmai invung cher churin kut tum hmawl tum an tur a. Chuong thil leia sil awng ta khawm an bo nawh. Amiruokchu chuong anga insawina chun lungril a sukhel nuom lem chau a, a tu tu ta ding khawmin a hlawk bawk si nawh. Ṭhenkhat ruok chun vairik tlanga nau kemin an pasalhai le an tarpi an tarpuhai dempui ding mi an zawng a, a dempui nuomtuhai chu hmangaitu anga an ngai bawk a. An suok hnungin an hnungtieng mi'n khik zui a, hi nu invet zie lawm lawm an ti ri chu an hriet phak ta ngai si naw leiin thangsuo inlawiin an inlawi a, cheng khat tling hlak kha pawisa khat khawm tluk zo lovin an insiem hlak. Nuhmei var ruok chun ṭawng innem takin a pasal a dawr a, a lungril le lawm zawng hriet a tum a, a hriet chieng pha le damtein an ring naw kar ama tieng a pawt hret hret a, a kei hnai hlak a. Hrangi khawmin chuong anga a pasal hang dut a, zaidam taka hang dawr lim lim chu a lungrilin ṭha a ti chang le thaw a nuom chang um sien khawm inthunun zo lovin a naw tieng a thaw lem hlak a nih. Chu chu pawi a ta, a sim chuong si nawh. Hrangi chun a tuiphur ama le ama a hang insuo zo chun an pan thlang sura bawngne ne inbaw hlek chu a zuk hmu a. Bel a zuk en le a lo fai ri tel a, RTT thaw ni dingin a ring nghal a. A lungsen, mitmu kawi vanga meng rum chun lekha nguk em ema ziek lai RTT chu a khemin a hei mel a. Vin deuvin, "Nanga mipa hi maw, zaunau an suol an ti po po pumbil zotu, i va rimsi char char ding de aw, mi rukru, mi virkawng, hnuk rawl, vawisun hin i thi naw chun vang nei inti hle rawh," ti pum chun a pan phei a. A nu lungsenna san hre lo, mit ar inṭa a, ṭi dawr dawra um RTT bahrika chun a hei lak a, a khai a. Chu zoa a bahrik sama hnukin a hmai a kei tang a, chil a sak khum a. "Rukrupa, ka tuichawi kar i phing inbel kungin bawngne ne i lo hak khawp a ni maw? I va hang virkawng fu ngei de aw, mi chavei, mi rubak, sawn ni awm hrim i lo ni hi ti," ti pum chun a ben zawt zawt a. RTT chun thlaphang taluo, rawl inthin dawr dawrin, "Nu, ka thaw nawh," a ta. Hrangi chun, "I thaw naw leh tu thaw am a ni leh? Mi an hung a ni?" a ta. RTT chun, "An hung nawh, a na chu ka thaw a ni nawh, a thawtu ka hriet nawh," a ta. Hrangi chun, "Inru ka dang innal an ti po chu i thaw zo maw? Hlem i mi hang tum reng reng chu i va hang rimsi char char ngei ding de aw," ti pum chun a pasal thinghmawl chu a lak a, uite vukin a hlap zawt zawt el a. RTT na ti taluo chu ṭuonga an kui a, an per chawr chawr el a, a lu a vukna le a hnarahai chun thisen a suok a. "Nu a na, nu a na, mi thaw ta naw rawh, nu a na, a ti lawm lawm khawm chun a la ṭawng ngam ta rawp chu aw, ka thaw a ni ti rawh. I ti hma khat chu i ek che rak khawpin ka vuok ding che a nih, ti pum chun a vuok nawk zawt zawt el a. A tawpa chun ṭawng khawm ṭawng suok thei ta lova thi dangin a zal a, ṭhangpuitu ding tu khawm an um si nawh. An pansaka Lali nu chun a vuok hlima inthawkin a lo ngaithlak zing a. A lunginsiet taluo chu um ngaina hre lovin an vel se zak el a. A zu san naw chun a vuok hlum thei tak ngil ding niin a hriet leiin insum zo ta lovin a tlan thla ta a. Hang lut a tum chun kawt chu a sung tieng an kal leiin a lut thei naw a. A kik a kik el a. Hrangi chun a hung hawng nuom vak naw leiin Lali nu chun, Hrangi, kei ka nih, mi hung hawng pek rawh, tiin a hei khek a. Chu chun a hung hawng ṭawk a. A lu thisena sip, ṭawng khawm ṭawng pei ta lo, ṭunga RTT inhlum chu a hei hmu a. A na tuor inhai chun, a na, a na, tiin an rum a. A lunginsiet taluo chu insum zo lovin a mitthli a far zawi zawi el a. Hrangi hlak chu bak tla neng nungin insuol ngam zing hmel putin hmawl le a ngir a. Lali nu chun RTT chu a hang pawm tho va, chang khawm a chang pei ta nawh. Hrangi, naupang an suol a ni khawma hal dan a um a, hienga mihriem ni ve si, uite vuoka hang vuok chu a ṭha lem. Kristien ni tahai um dan ding niin ka hriet nawh, i pasal khawm i sukmualpho taluo, kohrana ei ṭhuoitu tak a ni bawk si a, tiin zaidam takin a hei zil dek dek leh Hrangi lungsen chu a pu thar nawk a. A hmel chu phaivu siruk lak ding ang ela inthimin, nang hi kan insunga roreltu dingin tu'n am a ruot che an li, i nuom nuoma i hung inpawt chu. Kan insunga nanga hung inrawlna ding chi te khawm a um nawh. I thawsa kan fak nawh, i varna khawm kan sawr hlik bawk nawh, a ta. A ha a rawt sut sut el a. Lali nu chun innem takin, a ni ngei, tu khawmin roreltu dingin an mi ruot naw a, in insung chanchin khawm rel ka tum bawk nawh. Isu hmangaina zarin mihriemhai hmangaina neiin kan hriet a. Chu hmangaina lei chun ka hung a nih. Ka thaw suol a um chun mi ngaidam hram rawh. Taksa tieng khawm i nuhai le ruol tlak kan ni a. Naupang in la ni leiin thil umzie in la hriet thiem naw a ni hi. Tuta i suknawmnat hi nakie harsatna i tuok ve huna enkawltu ding che a la ni thei an sawn naw, a ta. RTT lu thisena sip chu law ngaina hre lo chun a puk vak a, an in tieng chun a fepui ta a. A lua thisen kaihai chu tuilumin a sawp fai pek a, an khuma chun an zal tir a, bawng ne ne a nei sun chu inlumin an dawn tir bawk a. RTT chu a chau em leiin a meng pei naw a, a nun a vuok nasat taluo lei chun a khuo a hung sik zui ta bawk a. A khawsik lulum ṭawngvai chun, Nu, a na, mi thaw ta naw rawh, tiin kut a vai vel a. Thaw ngaina hre lovin Lali nu chu khum lua a ding ṭha ṭhun a, mitthli tla pumin thei tawpin a ṭawngṭai a. Iemani chen hnung chun a khawsik chu a hung reh a, a chau taluo em leiin a in ta bawr bawr a. A ṭawngṭaina chu dawna a um ngei nia a hriet leiin Lali nu chun lawmthu a hril mel mel a, beidongna kara Pathien an pak a. Thangsang chu ṭin vak dinga inhril kha a zinga remro vel ding siema an buoi leiin, zantieng vaimin tui sung hun vela a hung inlawi chau a, in a hang tlung chun tukhawm an lo um naw a, in chu ar ek a thang nuoi el a, a hang ngha vel a, ṭunga thisen kaihai dam a hang hmu chun a pang an za hle a, iemani chu a um ngei ti a ring a, a nuhmei an sukpal leia in tienga fe ni a ring leiin, inhmaw takin Hrangi pahai in tieng a tlan phei a. Hrangi chun suna thil um danhai chu a pasal kuoma a tlip mawi dan ding, khel phuk ding a lo ngaituo lawk vawng a, chuleia a nuhai in tienga lo fe a ni hrim a. Thangsang a hang tlung chun, ieng an dawn hma hman, vawisuna i naupa mi sukzak dan lawm lawm, hang tuor ngaina hrim ka hriet nawh, ka tui chawi kar a rukin bawng ne ne a lo dawn vawng a, a sang hlak lo dawn ṭha lo, ṭung lai an hnel tir a, ram tin a hmu hmu a lo infak tir a, ka hang tlung a kan dawn leh, ka thaw nawh a ti tlat a, midang a leng an um bawk si nawh, ama thaw a ni chieng awr awr. Ka hang vuok kek leh a lu a pawp met a, thi ding khekin a khek a, ei pansakhai ina a hang tlan lut a. Aw khai, a mi sukzak taluo. Thi ka nuom lem el a nih. Zau nau enkawl dinga pasal ka lo nei chu ka van sir ngei de aw. Pieng nawn thei an bawk si nawh, tiin a aw le mitthli chu an sur tir a. Thangsang chun, naupangin ka thaw nawh an ti chun an thaw naw ni naw nim, mengte vir suol deu khawm a um a, a thaw rawp hlak kha, Lo dawn reng khawm ni sien vuok kher khawm a ngai lem, a dua a lo dawn a ni lan nawm, midang ta a va dawn ruk khawm ni lo chu. Nang ni lova a lo dawn a, i dit naw zawng an chun hmangaina rawla an dik naw zie chu hrila, zil lem ding an nawm, a ta. Hrangi lungsen chu a zuol sau a, nang tak tak hi i nih. I naupa suolna hli khua hril tlip tum hram hram chu a siet a ṭhatin i zawm pei a, kei khawm a mi hmusit pha a nih. A thu i zawm pei leiin ka hang hril deu leh a suol ni ka hlaw nawk a, um ngaina khawm ka hriet nawh. In nuom le in pafa khan inhlu inla, kei chu hung khawm hung ta dal ka tih. Ka nauhai chu ka thi nana thipui tawl de ning. Inzak tuor zinga nupa a um ka pei ta nawh, a ti pei a. Thangsang chun, nang insunga nu takin a, naupang uma uma i hang nur nawk hlak khawm chu indik thei hlak a tim. Ei naupa a na, a muolphona tuor tlangin a hlawtlingna khawm ei lawm tlang ding an nawm. Nauhai chun an thaw suol chang um a ta, mi puitling anga inkhingpui ding a ni lem. Naupangin thil an thaw suol chang a um, an hriet naw leia an thaw suol dam le an thil thlirna tukver a dang lei dam khawm a ni hlak. An hriet naw lei a ni chun an hriet thiem thei zawnga hril hriet a ngai a. An thlirna tukver a dang a ni chun an thlirna tukvera inthoka thlir ve a, an thil hmu dan an dik le an dik naw hrilfie tum lem ding a nih. Naupangin an lungrila thil um an hril ngam ta naw pha pha chun, nu le pa le anni inkara ngaidan inang nawna pindan a um hlak a nih. Bawngnene dawn chu suol a ni nawh, amiruokchu bawngnene ei nei tlawm leiin ei nauhai an nuom angin ei indawntir thei naw a, an dei dan ding ei ngaituo leiin a hmang dan ding dan siemin ramri ei khang mei mei a nih. Nei zo inla chu bawngnene chu naupang inṭhang lai ta dinga thil ṭha tawp a na, an du zat zat indawntir a ṭha. A na chu ei neiin a tlin naw leiin ei thaw thei naw chau lem a nih. Chu chu ei naupa hin a la naupang leiin a hriet thiem naw el thei. Lungsenpui ding a ni nawh, thaw ro, fe ngei tiu. Vawizan thuhriltu ding ka ni bawk si a, zan inkhawm khawm inhnu pal hlau rawi ei tih, a ta. Thuhril i ta, zerhum tlarakin khekpui i ta. I naupa suolna ṭhangpui zing bawk i ta, iem a sawtna a um leh. Thu i hril a, keini nu reng chan chu a pangngai tho, hung naw ning a, tiin an tleng vel a. Thangsang chun damtein a bana a kei leh, tlawmngaia hang ṭhang der khawm um lovin a zui ta a. In an tlung chun Thangsang chu a naupa enkaia fe dingin suok a tum a. Hrangi chun, a nuom chen chen um raw se, a mi sukzak hrim hrim, a hmel khawm ka hmu pei nawh. I hang ṭhuoi vei chun kei chu ka suok a ni el, tiin an han tawh a. Thangsang chun, Hrangi, ei innei hma khawm khan iengkim fel takin i kawlah ka hril ta a. Tuhin kum tam khawm ei la invawi hmain, khanghai po po kha theinghil i tum el a ni maw? Ei naupa a na, a enkawl ṭhat dan chu eini kuta innghat a ni leiin, ei mawphurna a nih. Mi ina a um chu ei muolpho zuolna mei mei ding a nih, hang ṭhuoi ka tih, ti pum chun suok a tum a. Hrangi chun a zakawthla a man a, a nau puk lai chu ṭap lawm lawmin ṭuonga a deng thlak a, an inkei bui el ta a. Thangsang chun a nau ṭap chu a en thei naw leiin a zuk lak a, a pawm a, a ṭhung nawk ta a. Khang khan nau lo dawn la, tui chawi a ṭul si a, la zu fe vak ka tih, ti pum chun Hrangi chun tui thei a siem a, tui chawi ding chun a suok ta a. Hrangi a liem char chun Thangsang chu an pansakhai ina chun a hang fe a. A naupa chu khuma a lo zal leiin le, a lo inlai a ni leiin Lali nu ama khat chauva ṭhung chu a hmu a. Mak ti le beidongin a ngha vel a, an dawn ngam vak bawk si nawh. Lali nu chun, Thangsang, hung ṭhung rawh, i naupa hung ngaiven i ni ka ring a. A hang inna a la sawt naw leiin kei ṭhang dal ei tih, a ta. Lali nu chun thil umdanhai chu fel takin a hril a. Thangsangin chanchin indik tak a hang hriet chieng chun an zak hle a. Lali nu chunga chun a lawm bawk si. A naupa a lo sansuok lei chun lawmthu a hril a. Nuhmei nei chungthua a vangduoizie le ringna tienga khawm a hrat naw pha hielziehai chu Lali nu kuoma Thangsangin a hril a. Lali nu chun, A ni ngei, i vangduoi deu a nih, poi ka tipui ngawt el che. Nuhmei suol futa vek hi chu a hang hrilkhripui ding hi an vang ngawt el, Setan khawmin. Nang hi chu ei ti ta lel chun i ur taluo bek bek an naw mi, i mi sukmuolpho, a ti chi ang deu mi an um a, inzak le muolpho an dawn naw a, insum an nei naw a, inpoi an poi ti naw a, lungsenna mei chawka sip, baua hmangaina hawa lungrila piengpui si lo, hremhmun suola insing le seilien, an thizam chu Eden ruol tura inzam sip, rulngan lei anga mi chuk dinga inza zawr zawr ang an um hlak leiin ṭi khawm an um. Chuleiin chu ni naw nim Solomon thuvarin, nuhmei hrangsi le chir hmang le in khata cheng nek chun thlaler ram rea um a ṭha lem a lo ti chu. Amiruokchu Isu hmangaina leiin Isu Krista siem ṭhat thei a nih. Chuleiin i nuhmei hi kut tum inleng lovin hmangaina inzil la, Lalpan a lungril a hne theina dingin ṭawngṭaipui lem ei tih, a ta. A hril taluo deu am a ni aw, a ti hiel a. Thangsang chun, a ni ngawt el, Lalinu chu thil i hriet thiem a, ka vangduoina khawm ka phur i mi lo phurpui leiin ka lawm ngawt el. A lawmman chu Lalpan peng a ti che. Ka vangduoina hi keima chauva tuor mual suo dingin ka lo inring hlak a, nangnihai chen a hung deng ve phak cheu leiin pawi ka ti hle, a ta. Chuonga Lalinu le Thangsang an titi lai chun RTT chu a hung ṭhang a, a kawla a pa ṭhung a hei hmu chun zana mang si manga thlaphang em ema um laia hang ṭhang har a, tak tak a lo ni naw hang hriet a, lungmuonga ei inthuk hui hui ang elin a thlaphang chu hnem hui huiin a hriet a. A pa chun, Bawia, a va pawi ta hlak ngei de maw, ieng leia i nun a vuok che am a na, tiin a hang indawn chun, ka hriet nawh pa, bawng ne ne a rukin i dawn zo a ta, ka dawn si naw a, a san ka hriet nawh a ta, lungrimin a thlak leiin thlase tak le lungna takin a ṭap a. A pa chun, Bawia, thaw ina fe ngei tih, a pawi ngawt el, i nu indik naw a nih, a ti chun RTT in, Pa, ka nuom nawh, ka nun sawn mi chavei mi ti nawk a tih, ka puhai in tieng fe lem ei tih, ei ina chu ka nuom nawh, ka nun mi vaw nawk tho a tih, a ta. A pa chun, Bawia, vaw nawk ta ngai naw ni che, kei ka um annawm, a ta. RTT chun, Pa, i nau ka ni si a, ieng ti leia khawlai nau a mi tiem a na, Pa, i nau ka ni naw maw, tia a hang indawn chun a pa lungril na taluo chu a hnuk a ul a, a sang thei nawh. Thangsang chun a naupa RTT chu a kei bat a, an in tieng an fe ta a, khuma an zal a. Zana a thuhril ding Bible tiem tumin a nau puk chu a ṭhungpui a, a hang tiem ṭan char chun Hrangi tuichawi chu a hung a, a pasal chu tuiphur hung insuo dingin a hei ko va, ana chu a tosan ṭawk ṭawk leiin lungawi lo deuvin ama le ama chu an suo ta a. RTT in a nu hung tlung a hang hriet chun inlau dawr dawrin a lo inthin a. A nu hmel chu a hmu ngam naw leiin puon a lukhup a. Thangsang chun, Hrangi, la hung ta, hril ding ei nei a nih, a hei ti chun, a sunga hremhmun mei chawk inlap zing ang el chu petrol buk sa ang elin a leia chun a hung inlap suok nawk ta a. Nanga sawn chanchin hrilpui dingin mi ti vet naw rawh, ka lungsen suk ṭuong nawk zuol i tih. I naupan a vir kawng man a fak a ni kha, khang khan zal rawng rawng raw se, thupha chawipuiin ka ṭan e, e ke la ti thang nawk i ta, ei ri a siet zuolna mei mei ding a nih. Tlangval ṭha tak tak, mi beiseitu an tam vei leh nang kher kher ka hang nei fuk che hi chu ka van sir ngei de aw. Aw Pathien, mi zuk en ta, ka chan hi chu a va rinum ngei de aw, ka ta dingin dam hrim a sawt nawh, ti pum chun a khuo le veng po po hriet ding chun a ṭap khek a. Ṭuong benin an tleng vel a, a nauhai hlak chu thlaphangin an lo ṭap chel chur bawk. Thangsang chun, I mi va suk mualpho de aw, ti pum chun a bau chu a va hip pek a. Ama nu hlak chu a hri pu zuol so ang elin an tleng zuol so va. Thangsang lungsen taluo chun zuk that tak a nuom a. Amiruokchu a sungrila Pathien le an inzawmna thlarau chun a khap tlat leiin a thaw ta em naw a. Beidawng takin, Hrangi, i sunga Setan a lut a ni hi. I thilthawhai hi i nuom lei chea i thaw ni naw ni. A pawi de aw. Eden angse lawna chu pumbil dingin i lo pieng bik hrim hrim am an ta. Isu hung laia a khawhri hnawt suok nuia an tihai khan i sunga hmun an khuor hiel an naw maw? I hmel khawm a ṭha, i pieng khawm a nal, sinthaw khawm i hrat. Amiruokchu Pathien i hmusit leiin mualphona bu thleng chau naw chu ei insunga hin tuhin kiel ding dang ei nei nawh. Pathien thilsiem, a bikin a mihriem siemhai hi suknawmnaa hmusittu chun a siemtu Pathien a hmusit a nih. A hmangaitu ruok chun Pathien a hmangai a nih. Kei hmangai mi ti zingin ka thisena insieng nau i thei da hi i mi hmusit hle a nih ti an hriet inngaituo vang vang la, i thilthaw hi an dik i ti ka ring thei nawh. Ka vuok dam inring i ta, vaw naw ning chenga. Ka vuok che chun nang le ang khat char ei ni ding a ni si a. Ei hun hma tieng ding ei hriet thei nawh. Tuta ei naupa i thei da em em hi, hun khir ei tuok huna Josefa anga mi sawmdawltu a la ni thei an sawn naw. Tuhin hmusitin suknawmnatna tinreng a chunga vur la khawm, zangkhu bungbu thei a la nih. Pathien kuoma ngaidam inhni la, aman a siem ṭha thei che. Kei chun i lungril thlak thleng theina ding thilthawtheina ka nei nawh, tiin a zil ta a. Hrangi chun, Kei nekin i naupa i ṭanin i thlang lem a, Nawm tin phur ang elin suolna tinreng phurtua i mi sie a, i suol man i zau nau hi hmu zingin mi thienghlim umin um i tum a, Pathienin a hriet vawng, a ti nawk pei a. Thangsang chun, Mi thienghlima kan ngai nawh, mihriem famkim lova siema a umna famkim lona chu ka nei ve ṭeu a. Amiruokchu ka baksamna chu Isu ringna leiin tam tak chu keima phuhrukin a um hlak. Ei innei hma khan thil iengkim ei hril a, iengkim chu hrietthiemna lungril hmang angin i aw vawng a. Vervekna ruongchai ve mi thlak khumin i mizie thupin beram vun silin i mi lo dawr a, beram tak tak sawnin ka lo pawm che a ni reng a, kei chau hlem lovin nang le nang inhlem bakah Pathien hmaa khel i hril a nih ti hre ta la. Hausan rethei inla khawm, hmangaina ei nei phawt chun khawvel hi vanram inchang a ta, hmangaina ei nei si naw chun hremhmun hlu ei ni zing a nih. Chu hmangaina chu Pathienin an thum thei che. Hmangaina nei nawtuhai chu invawt angin mi thisen dawk chau an tum a, chuleiin hmangaina a tlawmna hmuna chun indona le thisen suokna a um hlak, tiin a hril mawl mawl a. Vawk hmaa lunghlu pei an hril ang elin a thuhril chun Hrangi lungril chu a tawk naw hle a, a lungsen a sukzuol chau a. Chuonga i naupa leia suol tinreng i min phurtir an chun, khang khan i nauhai le inhlu unla, kei mi suol chu lo suk ka tih, ti pumin a puon bat ding a lak a, a bak inthur bumin a nuhai in tieng a tlan ta a. Beidawng takin a pasal chun a nauhai chu a kuo khawm a, ṭawngṭaina a neipui a. Zan a hung inthim el ding an ta leiin naupanghai phing a hung ṭam a, bu an ngen a, an la sung bawk si nawh, an naute dangchar chu a khek lawm lawm a. Bawngnene hang pek ding hlak suna mengten a lo dawn ruk vawng ta si. Chu po po bakah chu zan Isu thi champha urlawk inkhawma thuhril dinga ruot a nih. A tawpah thawngaina hre lovin a nauhai chu a pahai in tieng a fepui tawl ta a. Zana a hun chang ding khawm, chuong ang ngirhmuna thu hang hril ngaina a um naw leiin an kohran upa pakhat lo hlu el dingin an cha ta a. An fe hnung iemani chena chun, Hrangi chu a sunghai, ama ṭhang lovin iem an chang hrim ti enkai ruk dingin an ina chun a va fe a. Ana chu mei hlek khawm a de naw lei le, a dei vawng vawng el leiin a bei chu a dawng letling a, in sunga a va lut a. Tu khawm an um naw leiin a ṭhung pei bik naw a, a nuhai in tieng chun a kir nawk a. A nu le pahai chun a chin tia inthoka a mizie an hriet chieng leiin hang hal tina khawm an tin naw a, an tosan ṭawk ṭawk a. A beidawng chu ṭuong dunga chun a san um mang lovin an vel thuk thuk el a. Zan inkhawma a pahaiin an fesan vawng a, ama kha chau chun beidawng takin in a nghak ta a. Thangsanghai chu buoi rak rakin a pahai ina chun bu an fak a, an naute hlak chu a ṭap zing el bawk si. Thangsang beidawngin an naute chu a nu kawla a zun thak tir a. Chu zan chun a tu el khawm inkhawm loin an um a. Thangsang chu a nu le pa le a chanchin ding pei hrilin an titi a. Thangsang pa chun, "Hieng ringawt el ding chu a dan a um naw a ni hi. I sinthawna le khawm i nuhmei chang dan hi an hme naw em el. Mihriem dan naw khawm an chuong naw a. Nau in la hau hma hin inṭhe nawk el inla ṭha takin ka hriet lem. I nuhmei leiin einihai chen khawm ei inhmu thiem naw vang vang el a na. Ei insung sukdartu ding a nih. I nauhai chu keinin enkawlpui kan ti che," a ta. Thangsang chun, "Kohran tieng panga khawm hotu nina ka lo chang si a, kohran dan anga pastor kuta dam sunga inṭhe lo dingin ka lo intiem ta bawk si a, inmak chu thil ṭha a ni ka ring nawh. Chu bakah naupang an lo pieng nawk ta bawk si a, raltlan thang ang bawka lungsiet um an hung ni nawk el ding a na, chuong po po chu ngaituon. Nauhai hmangaina leiin tuor fan fan ṭha lemin ka hriet. Mihriem dam kum pangngai chen ve ka lo hmang ta a, ka tuor tuorin tuor el lem de ning. Raltlan thang ruok chu nangnin umpui inla," a ta. A pa chun, "Kohran dan ang chun in lo innei ngei a, amiruokchu i siem ṭhat thei lo ding nuhmei i kawl zing chu tu Pathien remti zawng khawm a ni ka ring nawh. Tu ngawt khawm hin i rawngbawlna hi nasa takin a sukbahla pha ta che a, vawizan chen khawm hin i thuhril ding i hril thei naw pha a ni hi teh. Inṭhe inla Pathien dan zawm ni lem in tih. Anni laia inthokin suok inla, a tumin um ro ti khawm a ni tho an nawm. Chun, raltlan thang umpui khawm chu kan nuom naw an nawh. Ana chu i nuhmeiin a hma ang bawk khan hung inchuo nawk lem ding a na. Ei inrem nawna bu suksuoktu a hung ni rek el ding a nih. I puhai ei inza manin i thu kan lo awi naw a. Tuhin zawng ek ei inchek an ta hi. A poi ngawt el. Bawia chu i vangduoi a nih," a ta. Thangsang chun a lungril nat zie chu hang hril pei a nuom a chu, a nu le pahai lungril a thlawna a suknat zuolna mei mei ding nia a hriet leiin to chu an chu ta lem a. Chu zan chun a pahai ina an riek a, zana hang in a tum a, ana chu a in thei der dal a. A pa le an titina chu a lungrila a suongtuo a, a tlangval laia lungrila a lo intiemkamna chu ama thua nuhmei nei ta chu se in ṭha sien, ma lo hrim hrim ding ti a ni tlut a. Amiruokchu beidongnain a hang hnaw chep tak tak meu chun thil ṭha lova a lo ngai hlak khawm kha thil awma a hung inchang ta lem hman hman a. A nuhmei le chun taksa tieng nupa ni hai sien khawm, thil dang ienga khawm innupana an neiin a hriet thei nawh. Iengkima an ngaidan an ang naw a, khawvel an thlirna chu tukver hran ve ve a ni leiin an inhrietthiam thei dan ding lampui a hriet nawh. An innei zing lem chun ama mizie ngei khawm chu a nuhmei miziein damten hung pawl sawpin hung hneng a ta. A la suksiet thei ringna a nei bawk a, zan tina na bula thu ṭha lo an tu tak chun awi chin a lo um thei a, chu chun a lungrila bu a hung khur pha chun a mizie damten hung inhmangin a nuhmei ngaidanhai a la zawmpui hun a um ringna a nei bawk a. Ngawr natna enkawltu doctor khawm ni tina ngawr laia cheng a ni leiin an veng zing tum lai zingin ngawr hrik a lo pai thei ang bawkin ama khawm an veng zo naw hun um thei dingin ringna a nei a. Chun lo inṭhe ta ang hai sien, kohran tienga a rawngbawlna khawm hrat lem dinga inringna a nei a. Amiruokchu a nauhai chanchin ding a hang ngaituo chun nu bova RTT ang bawka nau fahraa a hang siem tawl nawk ding chu a ngai ngam nawh. A beidongin a hang ṭawngṭai a, ana chu lungril hadamna a hmu chuong nawh. Pathien khawmin an phatsan tam a ni aw, a ti rum rum el a. Hrangi chu a pahai ina riek lovin, an ina a nau pawm lai le chau an riek a, an riek naw chun ama thua fe a ni leiin a pasalin a ko nawk ta naw an lau bawk si a. Suna a chang dan a hang ngaituo chun thiem an ti naw hle a, ana chu insira hang simna lungril chu a nei chuong der si nawh. A pasalin ama a ngai dan a hang ngaituo kir chun a lung a sen bawk si, indik a ti ang reng bawk si. Mihriem chu mizie ang chara inti hi lawm a um naw hlak reng a, ei ṭhatna le ei varna, ei thiemna le ei theina, ei hmel ṭhatna le ei um dan reng reng, ei nina bak neka insang lema an min pak phat ei lawm chau lem si a. A pasal le an inhmu thiem nawna bulpui tak chu RTT a nih ti a ngai dan a ni zing leiin a thei dana chu a re chuong nawh. A tarpuhai kuoma um dingin a dit a, ana chu a nau dawn thei an ta leiin a tha a thlak hla ang reng bawk si. Chu baka an ina a um naw chun khawtlang ngai dan ding iemani chena a dawn ve ang ro bawk si. Khawvar hlimin Thangsang chu an in zu en kai dingin a fe a, a nuhmei chu tapsaka nau pawmin a lo inṭhung ruel a, mak a ti hle a, a mang amanih a ti hiel a. An leh i pahai ina zam ni naw nim ei ti che a, ieng leiin am a ta khang laia lo inṭhung bik nawk ta che? I thuin i tlan a, i thu bawkin i hung inlawi nawk a ni maw? Inzak hi chu i va hang tha hne ngei de aw, nutling zet, bak lengin i tlan a, ui ruk ru angin a rukin i hung inrel lut nawk a, a hei ta. Neihlan pa, mi ngaidam rawh, kei chu kan ve ta, ka nun a se bawk si a, mi ka ang naw zie ka hriet. Ana chu nangin mi dawm dan i thiem a, a mi hmangaitu kuoma bawk ka hung kir nawk el a nih. Ka hmangaiin ka ngai em che leiin, nang a bo chun hang um ngaina hlawl ka hriet naw a nih, ti pumin a pasal chu lungsiet um hmel zawi hnukin a hang inbat a. Thangsang chun a ban chu a the thlak a, i mi hmangai naw chu ka hriet chieng. Ka thisena insing nau khawm that hiel i ring si naw a, Pathien ka hmangai ti siin, a mihriem siemhai theida inla iem a hlawk a? Kei mi hmangai inti bawk siin, ei naupa i theida si, a ta. Hrangi chun, Neihlan pa, chuong chun mi ti deu deu naw ta, mi sukvet zuol i tih, tuta kan vet zie khawm hi i la tawng khawp naw am a nih. Ka ngai che leiin ṭha takin mi bel a, kei chu ṭha el ka tih. Kan dik nawnahai zaidamin mi hril la, insiem ṭhat tum pei ka tih, tiin naupa tlan hmang ang elin an pha hnuoi a. Thangsang chun hang sawisak deu hlek a nuom leiin, hi in ku hi nangma chauin hluo la, in lalna ram le in ding ni raw se. Keini chu ka pahai ina kan kir nawk an tah, tuta ei um dan hi ei tawpna ni ding khawmin ka ring naw a, muolpho zuolna lem ei la hmasuon pei ding niin ka hriet, chuleiin ei um hmun khat naw hi ṭha takin kan hriet tah, a ta. Lungsen hmel put reng reng lova a hril an lei chun tak tak a ni ngei a ring a, beidawng em emin a pasal chu a kuo a, ṭap pumin, Neihlan pa, lungsiet takin mi ngaidam rawh, ka thaw suol vawng a nih, ana chu mi maksan lul naw rawh, nang a bo chun khawvel hmang thei naw ning a, i mi maksan tum tak tak an chun ka naunu le hin khawvela mi hmu ta ngai naw ti ni, keini ta dingin dam a ṭangkai nawh, a ta. Thangsang chun, i mi nei insir zie zani khan i hril zo chau a, tuhin thu dang i hril nawk a. I pasal hi chu naupang invet si ang elin i mi chei a ni hi. Laiking ang elin a chang le awr in sen a, a chang le in dum a. Hieng lei tak hin ei innei hmaa ei thutiem po po kha i hriet zui nuom ta naw an hrim a. Tulaia piengthar tehlemhai kuo hi nanga ang char an nih, tiin fiemthaw ti takin a sawisak a. Ama nu hlak chu a ṭap rut rut el a. Chuonga a hril zo chun inzun tum ni awm takin a suok a. A pahai in tieng chun a fesan dai el ta a. Hrangi beidawng taluo chun a naunu chu a puk vak a. A tarpuhai in tieng chun inzak po po puon hnuoiin a fe ta a. A hang lut chun ṭha em emin a tarpuhai chu a biek a. A zania thil iengkhawm um naw ang elin ar thi ti khawm chu a tuoi vel a. Good Friday a ni leiin zing hme ding ar an that a, an rengin thlaithleng an awt tlang nawk ta a. Thangsang nu le dawn seng lo khawpin a biek tawl ve thung a. Inkhawm a hun ta leiin an rengin inkhawm dingin an suok a. A pahai ina hang um zing khawm chu thil remchang a ni naw lei le, Hrangi khawm hung um ve zing a tum bawk leiin, zan tieng chun Thangsanghai chu an in tieng an kir nawk a. Ar ti ti ruok chu zan hmasaka an hril fel ta angin a puhai ina a um ta lem a. Hrangi chun a tha thlak hla hle sien khawm, iemani chen chu an chu ngam nawh.